Omosele Voice, la voix de l'ECC. La fête des moissons de cette édition sur la paroisse Sainte-Marie, Mère de Dieu de Calavi-Zoupa, était célébrée avec grandeur et abondance, tout en émotion. Les fruits n'ont pas trahi la promesse des fleurs, et bien évidemment, puisque très tôt, des stratégies organisationnelles bien structurées étaient mises en place pour parvenir à une suite et une fin pareille. Suivons l'ambiance qui a régné lors de la mobilisation des fonds communément appelés Zindo du groupement de Vendredi, groupement organisateur de la fête des moissons de l'édition 2024, la toute première d'ailleurs moisson de cette paroisse en fait. Extrait. C'est Là, les préparatifs pour la première édition de la fête des moissons sur la paroisse Sainte-Marie Mère de Dieu de Zopa dans la commune d'Abomey-Calavi au Bénin. Pour une moisson attrayante et abondante, les membres du comité d'organisation, à l'instar des différents groupements et associations présents sur cette paroisse, ont également honoré leurs promesses en apportant devant le Seigneur Dieu des moissons leurs actions de grâce. Suivons un peu l'ambiance conviviale ce jour-là, dimanche 14 avril 2024. Bló miɖée ɖo gbɛ̌ta lɛ́ɛ mɛ, bó ɖo bló klénklén cóbɔ mi lɛ́ɛ mi ná wá nǔɖuɖu mǐtɔn. Énɛ́ nyí xlɛ́ ɖé ɖɔ bónú nǔ ɖaxó kɔn mǐ ɖe ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mi ná lɛ́ vɔ́ wá gbɔn nɛ́. Ɖě mi wá égbé din, c'est sûr que ɖɔ septembre mɛ ɔ́, é wá gbɔn bien la vie. Alléluia. Mi yɔ mi ná dó gbe baba. Bó ná ɖɔ n'i ɖɔ wɛn tɔn wá jɛ yɛ ɖésú sín alɔ mɛ. Bó ka nyí xomɛhunhun ɖaxó ɖé nú mǐ. Fí agun ba sín, bó zé jó n'i, bó wá zé jó nú mǐ ɔ́, ɖaxó tɔn ná lɛ́ kɔ wá agun ɔ́ sín gbǎ mɛ. Mi bɔ ká. Source de Vie, Jajo. É wá sín vendredi sín gbɛ̌ta bǐ dó, bó gbɔn papa mǐtɔn Gbɛɖɔ Victor sín yɛkan mɛ akwɛ́ 10 000 francs. Akpákú Michel, é ɖɔ vendredi ɔ́ bǐ sésé ɔ́, mì ná zín yě dó akwɛ́ 2000 francs. Merci. É ɖɔ mì ná zín mama yě dó particulièrement akwɛ́ 1000 francs. Alléluia. Mǐ já ji ha ɖokpó. Vendredi kɛ́ɖɛ́ ya jɛ mǐ lɛ́ɛ bǐ ná bɛ́, mɛ lɛ́ɛ kpo lɛ́ɛ bǐ ná bɛ́. Mi se a? Alléluia. Alléluia. Merci. Nǔ e jɔ ɖo fí azǎn égbé tɔn gbe wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖo nǔ sɔ́ wɛ nú jijɛ mǐtɔn ɖo septembre. Donc gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖo kwɛ́ dó wɛ kpódó zinkpo kpó, kwɛ́ ɖě mǐ ná jínjɔ́n ayǐ bó xɔ nǔ ná ɔ́. Nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ égbé wɛ nyí gbɛ̌ta vendredi tɔn sín azǎn. Hǔn mǐ dó kpɛ́ nú Mawu, mǐ dó kpɛ́ nú Mawu wá ɖo zinkpo bló wɛ, nǔ e jɔ ɖo azǎn égbé tɔn gbe. Nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, é hun xomɛ nú mì tawun, ɖó nyɛ ɖésú un tunwun ɖɔ nǔ ɔ́, é ná ɖó acɔ́ mɔ̌ ǎ. É ɖó acɔ́ bó víví bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yě gosín fí nukɔn nukɔn bó sɛkpɔ́ dó mì, bɔ é cí ɖɔ jijɛ kléwún ɖé kpo ǎ bɔ mǐ bló bɔ nǔ ɔ́ é jɛ acɔ́ tawun. Un ɖó gbedómɛ ɖaxó bó ná dó sɛ́ dó gbɛtɔ́ ɖě sɛkpɔ́ dó mǐ ɔ́, ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sɛkpɔ́ dó mǐ. Agun mɛ kpó mǐ kpó ɖo agun jí lɛ́ɛ, agun ɖě gosín mɛ lɛ́ɛ, yě sɛkpɔ́ dó mǐ. Un zé gbe Jezu Klísu tɔn bó zé dó nú yě ɖɔ Mawu mavɔ mavɔ é ná dó nú yě bɔ yiyi kpó wǐwá yětɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, é ná nyɔ́ ɖo azǎn égbé tɔn gbe gúdo ɔ́. Mawu mavɔ mavɔ é ná nɔ te kpɔ́n ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo fí e mǐ nɔ ba akwɛ́ ɖe lɛ́ɛ. Gbɛ̌ta ɖě ɖe bo ma bló ǎ lɛ́ɛ ǎ. Yě ɖésú yě ɖo nǔ sɔ́ wɛ bó jǎwe, mɛ nyi dó má sɛ́ dó e ɖɔ ɖo azǎn jí ɔ́, Mawu ɖě gɔ́ alɔ nú mǐ ɖésú, é ná gɔ́ alɔ nú yě ɖésú ɖó tunwun ɖɔ gbɛ̌ta ɖě kpo lɛ́ɛ ɖésú yě ɖésú ɖo nǔ sɔ́ wɛ bó ɖo bó wlé awu yětɔn ɖó te. Azǎn jí ɔ́, yɛ̌yi ná jɛ. Xomɛhunhun ce sukpɔ́ tawun nú azǎn égbé tɔn gbe ɖo agun Sainte Marie Mère de Dieu tɔn jí nú nǔwiwa ɖě mǐ bló égbé lɔ ɔ́, é jɛ acɔ́ bó víví bɔ xomɛhunhun ce ɔ́, é sukpɔ́ tawun bɔ un tɛ tunwun ɖě nǎ ɖɔ gbɔn ɔ́. Première organisation et chaque permanent va passer son argent et faire appel de fonds. Et les fonds réunis destinés pour animer le ventre. Et c'est à la suite de cette contribution que le tour du vendredi est venu. Donc c'est le tour permanent de vendredi. Et on va faire, vous avez vu l'article présenté. Donc il y a d'abord une bonne volonté. Il y a d'abord une bonne volonté qui anime les membres. On n'est pas nombreux, mais il y a une bonne volonté qui fait que il y a une mobilisation financière lorsque vous décidez de faire quelque chose. Vous avez vu l'argent, vous avez vu les articles. Tous les gens sont remplis d'articles. Donc c'est la preuve que quand vous avez une bonne volonté, Dieu bénit la volonté. Nous avons fait appel de fonds. Et pour soutenir le groupe, je vais citer paroisse qui a le même, qui est président du groupe, parce qu'il y a une différence par rapport à la présidence, c'est lui qui assure l'intérim du président, de la présidence. Et vous avez, donc il y a cette effervescence parce que Dieu a béni nos prières. On dit que c'est de la volonté, c'est de la victoire. Je suis débordé de joie. Donc, ceux qui sont venus de loin, de près, qui sont venus nous supporter, qui sont venus soutenir le groupe de vendredi, je leur dis merci et que le Seigneur leur bénisse. Et on retrouve Mi byɔ́ jɔmyɔ Jezu Klísu tɔn. Wǎnyíyí Jǐxwéyɛhwe Otɔ́ Ganxunukpokpotɔ́ lɔ́ tɔn. Kɔnɖókpɔ́ Gbigbɔ Wiwe tɔn. Acɛ sɔ́ lɔn cyán we mi ní kɔn dó sinsɛn lɔ́ jí. Jijɔxo he ɖ'é mɛ ní xo dó mǐ hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ní yi xwé to ɖagbe mɛ. Mǐ ní byɔ́ sɛ élɔ́ mɛ kpó aleluya kpó. Ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Et le jour même de la moisson, le dimanche 22 septembre 2024, a brandi la gloire de Dieu dans toute la ville de Calavi et ses environs. La toute première célébration de la fête des moissons sur la paroisse Sainte-Marie, Mère de Dieu de Calavi-Zopa, était la cause. Et également à travers la joie envahissante produite par les chorales animatrices présentes dans le temple, le niveau des émotions était débordant. Suivons un extrait à travers l'anthème des chorales en place. Chorale Saint-Gabriel de Djèrègbé Centre, Chorale Sainte-Trinité d'Akpakpa Zoungbomey, chorale de la paroisse en fête. Mama lɛ́ɛ, mi kúdó hwe, mi fɔ́n cí te bo ɖú we ná Jezu. Kíkónɔ Jezu, wá já hun ɖé ná mì yisenɔ lɛ́ɛ. Yisenɔ e mi wá dɔ̌n, bó hɛn sáki lóbó. Kíkónɔ Jezu, wá já hun ɖé ná mì yisenɔ lɛ́ɛ. Yisenɔ e mi wá dɔ̌n, bó hɛn sáki lóbó. Aleluya, aleluya. Kíkónɔ Jezu, wá já hun ɖé ná mì yisenɔ lɛ́ɛ. Yisenɔ e mi wá dɔ̌n, bó hɛn sáki lóbó. Jezu e, wá já hun ɖé ná mì yisenɔ lɛ́ɛ. Yisenɔ e mi wá dɔ̌n, bó hɛn sáki lóbó. Yisenɔ ɖé ma nɔ gbagba. Yisenɔ ɖé ma nɔ xa nǔ kpɔ́n. Yisenɔ ɖé ma nɔ we ɖu kpali. Yisenɔ ɖé ma nɔ we cyɔn lo. Ná Jezu ko wá, bó wá hwlɛ́n mǐ lɛ́ɛ gán. Baba Jezu ko wá, bó wá hwlɛ́n mǐ lɛ́ɛ gán. Ná Jezu ko wá, bó wá hwlɛ́n mǐ lɛ́ɛ gán. Baba Jezu ko wá, bó wá hwlɛ́n mǐ lɛ́ɛ gán. ce bó wa jǎ wú ce ná mi Aklúnɔ. Jezu ko wá, bó wá bɛ́ zɛnkɛ́n ce lɛ́ɛ yi. Jezu ko wá, ya ce lɛ́ɛ bɔ ti bɛ́ yi wá. Ó Mɛsáya wá e, bó wá bɛ́ tukla gban ce lɛ́ɛ bǐ sɛ e. Jezu ko wá, ya ce lɛ́ɛ bɔ ti bɛ́ yi wá. Nǔgbó nǔgbó Jezu ko wá, bó wá bɛ́ tukla gban ce lɛ́ɛ yi. Jezu ko wá, ya ce lɛ́ɛ bɔ ti bɛ́ yi wá. Mi gbɔ nyɛ ma kpa Jiwheyɛwhe. Jezu ko wá, bó wá hwlɛ́n mǐ lɛ́ɛ gɔ́. Baba Jezu ko wá, bó wá hwlɛ́n mǐ lɛ́ɛ gɔ́. Mɛ sín nɔ mɛ yí Jezu ɖo gbɛzán tɔn mɛ. Ago, ja, ja, jɔbɔ, jɔbɔ. Sato hwɛnba. O Mawu e, ha gbete wá we. Ndɔsɛgbo e, ha gbete wá we. Òdàgbé wá iná wá jɛ kúrò nɔ. Mɛ ọ̀dọ́ ẹ̀ mọ̀ ọ́jà yìí parí. Ndɔsɛgbo e, ha gbete wá we. Ndɔ Mawu e, ha gbete wá we. Òdàgbé wá iná wá jɛ kúrò nɔ. Mɛ ọ̀dọ́ ẹ̀ mọ̀ ọ́jà yìí parí. Àpò mi dọ́gba gbọ̀n pípa gali. Azɔn e ná lɛ wá zɔn mi. Azɔn ɖe ka sɔ́ ta lɔ ce mɛ. Àpò mi dọ́gba gbọ̀n pípa gali. Azɔn e ná lɛ wá zɔn mi. Azɔn ɖe ka sɔ́ ta lɔ ce mɛ. Òkú ye kún lɛ awɛ Jesu. Awutu e ná ketɔ́ lɛ́ɛ nɛ́. Jijɔ wɛ yi sɔmɔ kíkọ́ lɔ dé. O Mawu e, ha gbete wá we. Òdàgbé wá iná wá jɛ kúrò nɔ. Mɛ ọ̀dọ́ ẹ̀ mọ̀ ọ́jà yìí parí. Òde ná kú fún bò tó yìí. Ó sàtà. Jijɔ, benɛ ye Yesu tɔn, e gbɔn Mawu ba mɛ nú veve. Jijɔ fiɔtɔ Yehowa gbɔ, Mɛsia agbɛ ba wɔ, ma nɔ Yesu ko yɔ mɛ ɖa. Ewɔ, ablɔɖe vívavá tɔn, tɔ́ ya kpékpé gafú gafú Yesu nyɛ lɔ la. Jijɔ, mɛmɛ ye Yesu tɔn, ewɔ, Mawu ba mɛ nú veve. Jijɔ fiɔtɔ Yehowa gbɔ, Mɛsia agbɛ ba wɔ, ma nɔ Yesu ko yɔ mɛ ɖa. Ewɔ, ablɔɖe vívavá tɔn, tɔ́ ya kpékpé gafú gafú Yesu nyɛ lɔ la. Yesu. Yesu. Kristo. Yesu. Nuti papa piala, nuti papa piala ma, to a a ka, wo ko pia, o ki pia ma, ko e. Sainte Marie, Mère de Dieu, se prépare. Merci beaucoup. Merci. Merci. Alléluia. Tɔ́ mǐtɔn, Tɔ́ mǐtɔn, Tɔ́ mǐtɔn, Tɔ́ mǐ. Oyigi yigi, ọdún ọdún. Èdùmàrè ní bàbá. Èdùmàrè ní. Àtọ́bàjáyé, ẹlẹ́dàá gbogbo. Yigi Olúwọ̀run. Àtọ́bàjáyé, ẹlẹ́dàá o. Gbogbo àgbáyé, ìbá mọ rírì rẹ o. Báwo ni ìbá ṣe jù oyigi? Ìbá mọ rírì rẹ o. Àwáyá. Ényí ɖɔ Jezu wa ɖagbe nú we, a nǎ cí te ɖó afɔ towe jí, bó ná ɖú we lɔ dɛ̌dɛ̌ tɔn, dɛ̌dɛ̌, dɛ̌dɛ̌ tɔn. Mɛ Jezu wa ɖagbe lɛ́ɛ to te cí, ɔ̀yá, sɔ wípé, Kábíyèsí o, Hosanna o. Ẹ̀yin Jésù Kristi ọba. Ọ̀yá, dodo, dodo, tina sọ̀rọ̀. Títí. Ọ̀yá. Jésù Kristi wa ɖagbe nú we. ɔ́ yi wɔ, èmi ɔ́ yi wɔ. Kábíyèsí o, Hosanna o. Ẹ̀yin Jésù Kristi ọba, ẹ gbé ga. Ẹ gbé ga. Ẹ̀yin Jésù Kristi, ẹ̀yin Jésù Kristi ọba, ẹ gbé ga. Ẹ gbé ga. Ẹ̀yin Jésù o. Ẹ̀yin Jésù o. Ẹ̀yin Jésù Kristi ọba. Ìwọ ló tó. Ìwọ ló tó. Ìwọ ló tó, Ọlọ́run mi. Ìwọ ló tó. Ògo ni fún Jésù. Ọ̀yá, ọpẹ́ ló yẹ ọ́, Bàbá olóore, ìyìn ó yẹ ọ́, Ọlọ́run ọba, Hòsánà yẹ ọ́, ẹ ṣé o, ọpẹ́ ló yẹ. Ọpẹ́ ló yẹ ọ́, Bàbá olóore, ìyìn ó yẹ ọ́, Ọlọ́run ọba, Hòsánà yẹ ọ́, ẹ ṣé o Bàbá, ọpẹ́ ló yẹ. Sọ wípé. Président, óyá, mo sùn láyọ̀, mo jí láyọ̀, mo gbógo f'Olúwa. Ẹ̀yin láyọ̀, bàbá mo dúpẹ́ o. Gẹ́gẹ́, one time, go. Let's go. Two, two, kata. For Jesus. Ọba ní Jésù. Oya na. Oya na. Oya na. Oya na. Mo sùn láyọ̀, mo jí láyọ̀, mo fògo f'Olúwa. Àní mo jí láyọ̀, bàbá mo dúpẹ́. Mo sùn láyọ̀ o. Sùn láyọ̀, mo jí láyọ̀, mo fògo f'Olúwa. Mo jí láyọ̀, bàbá mo dúpẹ́. Mo sùn láyọ̀ o. Sùn láyọ̀, mo jí láyọ̀, mo fògo f'Olúwa. Mo jí láyọ̀, bàbá mo dúpẹ́. Ọ̀yá, fẹ̀yìntì, fẹ̀yìntì, Jésù ni mo fẹ̀yìntì, Jésù ni mo fẹ̀yìntì, mi ò lè ṣubú. Ọ̀yá, fẹ̀yìntì, fẹ̀yìntì, ẹ̀. One, two, three, one, two, three, four. Ọ̀yá, fẹ̀yìntì, ẹ̀. One, two, ẹ̀. Jésù ni mo fẹ̀yìntì, Jésù ni mo fẹ̀yìntì, mi ò lè ṣubú. Sọ wípé hallelujah. Hosanna Maria ni wàá gbà mí sọ iye. Ọ̀yá, Hosanna Maria ni wàá gbà mí sọ iye. Ọ̀yá, jíjí mo jí bàbá. Mo wá fọpẹ́ fún ọ. Mo sùn láyọ̀. Ìbà Olúwa. Nítorí náà, yé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ Mawu wɛ nyí yɛhwe. Yé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ vodún wɛ nyí yɛhwe. Aleluya. Dɔgba dɔgba, yé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ vodún wɛ nyí yɛhwe. Mǐ lɛ́ wá ɖɔ ná é, jǐgo wo, jí wɛ yɛhwe, àwa, ayé wo, ọlọ́nà, ajẹ́wọ́, yọ̀dú, yọ̀dígbà, ọlọ́nà, ajẹ́wọ́. Contrairement à d'autres paroisses qui célèbrent la fête des moissons pour construire le temple de Dieu, le berger Stanislas Amoussou et les siens ont plutôt offert un temple bâti, splendide et attrayant en dessin, à la célébration de leur toute première fête des moissons. Et le prédicateur de la circonstance a bien su le marteler à travers son prêche. Pour nous, les objectifs que nous nous fixons, nous allons faire la fête des moissons pour avoir de l'argent, pour continuer le temple. Suivons plutôt un extrait de l'enseignement du prédicateur, le pasteur Achille Koupaki. Pour nous, les objectifs que nous fixons, nous allons faire la fête des moissons pour avoir de l'argent pour continuer le temple. C'est vrai ou c'est faux ? Et si nous n'avions pas de terrain, si nous étions en location, nous allons faire la fête des moissons pour avoir de l'argent pour aller acheter un terrain. Là, nous dévions carrément. Mi ma mɔ a, nukún ya sín xwe ɔ́, la fête des moissons là. Généralement, nous ne cernons pas le sens de la fête, la fête de la moisson. On ne cerne pas les contours de ce que c'est que la fête des moissons, de ce que Dieu a institué. La fête des moissons, c'est un, l'ombre des choses à venir. Ce que nous serons demain. Nous qui sommes comparés à un arbre et dont le Seigneur attend les fruits, parce que demain nous serons moissonnés. Et pour ceux qui ont à cœur d'obéir pour célébrer la fête des moissons, comprenez aujourd'hui que si vous avez vos portables là, il faut ouvrir. La fête des moissons, célébrer la fête des moissons, c'est avant tout un acte de foi. Célébrer la fête des moissons, c'est avant tout un acte de foi. J'ai foi que c'est Dieu qui a dit et c'est pour ça que je célèbre la fête. La première chose. Deuxièmement, célébrer la fête des moissons, c'est un acte d'obéissance. C'est Dieu qui a dit, donc j'obéis. Troisièmement, célébrer la fête des moissons, c'est un acte de gratitude, de reconnaissance. Je reconnais que c'est Dieu qui a donné la terre, qui a donné la semence, qui a donné à la force du paysan de mettre la semence en terre. C'est Dieu qui a fait pleuvoir sur la terre pour que la semence germe, pousse, grandisse, porte des feuilles, porte des fleurs, porte enfin des fruits. Si tu le comprends, tu ne diras jamais que je fais la fête des moissons pour avoir de l'argent. C'est pourquoi beaucoup disent aujourd'hui, la fête de cette année-là, ça n'a pas bien marché. Qui te dit que ça n'a pas marché ? Qui te dit que ça n'a pas marché ? Tu as fait ou tu n'as pas fait ? Si tu as fait, tu as la bénédiction. Ça n'a pas marché. L'année dernière, on a trouvé 3 millions, non, mais cette année-là, c'est 1 500 000 seulement. Nitɔ́ jló ɖó wɛ nɔ wa azɔn étɔn ɖó. Ní ma mɔ dó ná wɛ azɔn Klúnɔ tɔn. Nyɛ mɔ tó o jí òwe osun lɛ́ɛ kó mɔ. É ko xwe. A bló xwe ɖě mɛ bó mɔ 3 millions abǐ? Xwe élɔ́ mɛ din a bló 1 500 000 bɔ mɛ bǐ kú cyɔ có tákpá tó tó mǐ ka jɛ nɛ́ ɔ́, bɔ mǐ bló bó jɛ kwɛ́ ɔ́, bó hun baza bó bló bǐ ɔ́, million 1 adaɖé jɛ́n mǐ mɔ a? Mawu ɔ́ wa mɔ̌ bó ná kpɔ́n ɖɔ ayi towe mɛ ɔ́, fítɛ́ ayi towe ɖe? Kwɛ́ jí wɛ ayi towe ɖe a, abǐ ayi towe ɖo Mawu ɔ́ jí? Ta pensée, c'est sur l'argent ou bien c'est sur Dieu ? Réponds-moi. Non, j'ai pas entendu. Ma pensée, c'est sur Dieu. C'est lui. C'est lui. Et quand il voit que avec les 1 500 000 là, tu lui as rendu grâce, l'année prochaine, tu iras à 5 millions. Applaudissez le Seigneur. L'Éternel fait certaines choses pour nous éprouver, mais on ne comprend pas. Je crois qu'aujourd'hui, vous avez compris ce que c'est que la fête des moissons. L'objectif poursuivi par la fête des moissons, ce n'est pas pour avoir de l'argent, non. Je célèbre la fête parce que c'est Dieu qui a célébré. J'ai foi en Dieu, j'ai confiance en Dieu, je suis fidèle à Dieu. Ce qu'il a dit, ce qu'il a promis, il dit : après cette fête-là, je vais te bénir pendant 12 mois. Amen. C'est ça qu'il a dit. Et il te bénira. Amen. Il t'ouvrira son bon trésor. Amen. Tu ne manqueras de rien. Amen. Tu seras riche, riche, Amen. Riche, Amen. Jusqu'à... Amen. Applaudissez le Seigneur. C'est pour ça qu'il est dit : humilie-toi sous sa main puissante. Proverbe 22, verset 4. Qu'est-ce que Proverbe 22, verset 4 dit ? Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, c'est la gloire et la vie. En fon, c'est doux comme du miel. Il faut lire ça en fon. Sɔ́ hwiɖée hwe. Sɔ́ hwiɖée hwe. Bó ɖó sísí nú Mawu. Ɖó sísí nú Mawu bó bló nǔ e ɖɔ nú we lɛ́ɛ, nǔ e kpa acɛ dó, bló bǐ. Énɛ́ ɔ́. Énɛ́ ɔ́. A nǎ jɛ dɔkun. Ɖɔ nú nɔzo towe ɖɔ a nǎ jɛ dɔkun, ɖɔ n'i. A nǎ jɛ dɔkun. Ahan, éyá, é ɖɔ étɛ́? A nǎ xɔ susu. A nǎ xɔ susu, ɖɔ mɔ̌ nú nɔzo towe. A nǎ dɔ́ jǐ. A nǎ dɔ́ jǐ. Mi xo kpɛ́, mi xo kpɛ́, mi xo kpɛ́, mi xo kpɛ́, mi xo kpɛ́. Mais bien avant cette partie de son enseignement, il avait plus haut abordé le thème de la semaine intitulé À tout âge, rendons-nous utiles dans la maison du Seigneur. Extrait. Rendons-nous utiles dans la maison du Seigneur à tout âge, il n'y a pas d'âge. Tu veux te rendre utile pour quoi ? Pour construire, pour édifier, pour participer à l'œuvre de façon positive. C'est ça. Tu ne viens pas dans l'église pour détruire l'église. On ne scie pas une branche sur laquelle on est assis. Parce que en sciant la branche, si la branche tombe, tu tomberas avec la branche. C'est ça ou ce n'est pas ça ? Tu es assis sur la branche et tu commences par la scier. Quand la branche va tomber, tu tomberas aussi. Xwe ɖěbǔ ɖé mǐ ɖó ɔ́, mǐ ní jó mǐɖée nú azɔ̌ Mawu tɔn. Azɔ̌ ɖagbe wɛ è ka byɔ́ mǐ, mǐ ní wa azɔ̌ ɖagbe. Azɔ̌ e nɔ fɔ́n gbigbɔ dó te, azɔ̌ ɖě ná nukɔn yi agun, azɔ̌ énɛ́ wɛ mǐ ní wa, bó jó azɔ̌ gbígblé lɛ́ɛ dó. Ɖó étɛ́ wútu? Mǐ wá ɖi mɛ e atín jí, bó ɖo atín lá ɖ'é jí, bó ka wá zé sa, mǐ tunwun nǔ e ɖɔ sa ɔ́ a? Mi sɔ́ se Fɔngbe égbé a? Si wɛ nɔ nyí mɔ̌, sa. Bɔ a jɛ atín lá ɖě jí ajǐnjɔ́n ɔ́, a ka zé sa bó jɛ sínsɛ́n jí. Ní atín lá jɛ ayǐ ɔ́ lo, fítɛ́ hwɛ ná ɖe hwenɛ́nu? Bó gɔn agun hɛn gblé, agun hɛn gblé kpódó nu towe kpó, ɖe nu sín mɛ. Jezu ná gɔ́ alɔ nú mi. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ xó nú Jelemíi, wěma nukɔntɔn égbé tɔn. Étɛ́ Mawu ɔ́ ka ɖɔ n'i? A ma ɖɔ xó ɔ́ nɛ́. Mais ma nú fa français gbe nú hwɛ. Oui, oui, donc il faut remonter au... Xó Mawu tɔn wá gɔ̌n ce, bó ɖɔ nú mì ɖɔ: Cóbɔ nyɛ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná wá bló we ɖo nɔ towe sín xomɛ ɔ́, un ko tunwun we. Cóbɔ a nǎ tɔ́n sín nɔ towe sín xomɛ ɔ́, un ko ɖe we bɔ a nɔ́ wa azɔ̌ ce. Un zé we bɔ a nyí gbeyíɖɔ bó ná yi ɖɔ bó ná yi lá wɛn ɖagbe nú kosi lɛ́ɛ, mɛ ma tunwun Mawu ǎ lɛ́ɛ. Jelemíi yí gbe bó ɖɔ: Có Mawu ce, é ɖíe, un ma ka nyɔ́ xó ɖɔ nɛ́, ɖó étɛ́wútu yɔkpɔ́vú wɛ nú mì. Ní nǔgbó wá ɔ́, nǎ ɖɔ nǔgbó. Nǎ ɖi xɛsi nú gbɛtɔ́ ǎ. É ɖɔ ma ɖi xɛsi ó. Nǔ ɖokpó wɛ lɛ́ ɖɔ ɖo verset 19 ɔ́ mɛ nɛ́ ɖɔ: Ils te feront la guerre, toi prédicateur, ils te feront la guerre. Ils ne te vaincront pas. Alléluia. Mi ɖɔ ní se a? Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Oui. Car je suis avec toi pour te délivrer. Mi xa dó fɔngbe mɛ nú mi. Yě ná tɔ́n ahwan we. Mi ɖɔ ní ce a? Yě ná kpé wǔ towe ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ a jǎ ɖɔ xó, un ɖɔ xó. Nǔgbó ɔ́ tɔn un ɖɔ, yě ná tɔ́n ahwan we. Amɔ̌ yě ná kpé wǔ towe gbeɖé ǎ, zɔn mì. Ɖó un ɖo kpɔ́ xá we, bó ná hwlɛ́n we gán. Nyɛ Mawu mavɔ wɛ ɖɔ mɔ̌ nú we. Mi xo kpá nú Mawu énɛ́ nú mì. Jelemíi ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ nú émí. Mawu ɔ́ ka mɔ ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ n'i nǔgbó, có é zɔ́n ɛ azɔ̌. Ée mǐ xa wěma lɛ́ɛ mɛ ganjí bó kpɔ́n ɔ́, Jelemíi sɔ́ ɖó xwe 20 ǎ. Mǐ ná ɖɔ é ɖó bɛ́ sín xwe 15 mɔ̌ káká yi xwe 19. Jérémie était en ce moment un adolescent quand Dieu lui parlait. Un jeune homme. Mais quand nous allons dans le second texte, qu'est-ce qu'on a dit ? Mi dó français gbe mɛ nú mì hwɛ̌. Mais doucement, doucement, allez-y. Chaque année, allaient à Jérusalem, les parents de Jésus, à la fête de Pâques. Lorsque Jésus fut âgé de 12 ans, il y monta avec eux selon la coutume des Juifs. À 12 ans déjà, l'enfant qui vient de sortir de l'adolescence est bon pour commencer par apprendre les rites de son église, commencer par connaître les rituels de son église, commencer par connaître la doctrine de son église. Donc à 12 ans. Merci beaucoup. Jérémie, 18, 19 ans, le Seigneur Jésus à 12 ans. Le Seigneur Jésus, attends. Le Seigneur Jésus a commencé son ministère à quel âge ? Je dis son ministère à 30 ans, dans la force de l'âge. Papa Oshoffa a commencé son ministère quand ? À 38 ans, dans la force de l'âge. Donc Dieu sait bien ce qu'il fait. Il vous appelle pour son œuvre et il le fait comme il lui plaît. Jérémie. Oui. Non, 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 c'est bon. On a dépassé ça. Mais quand ils sont allés à la fête de Pâques et qu'ils sont retournés à la maison, après une journée de marche, n'ayant pas aperçu Jésus parmi ses camarades, les parents se sont inquiétés, Joseph et Marie se sont inquiétés. Et ils ont fait quoi ? Ils ont rebroussé chemin. Ils ont rebroussé chemin pour venir à Jérusalem. Et ce qu'ils ont vu, ça les a laissés pantois. Oui. Au bout de 3 jours, ils l'ont trouvé dans le temple. Hein ? Assis au milieu des docteurs. Mais il y a une partie là que je voudrais que tu me lises là. Remonte un peu. Hein ? Non, non, non. Remonte un peu là. Oui. Non, tu es allé encore trop haut. Oui. Oui. Il était assis au milieu de qui ? Des docteurs. Des gros taux là, des grands, grands, grands du monde là, de ce temps-là. Des docteurs. Ceux-là qui connaissent, qui pensent tout connaître. Oui. Tous ceux qui l'entendaient étaient frappés de nous. Il avait quel âge ? 12 ans. Aujourd'hui, vous allez voir, vous qui êtes fréquents sur les réseaux sociaux là, vous allez voir des enfants, petits enfants, qui ont 8 ans, même moins, qui ont 10 ans, qui vous sortent des choses impossibles. C'est vrai ou c'est faux ? Oui, continue. Quand ses parents le virent, ah, ils étaient étonnés. Et sa mère lui dit : Mon enfant, pourquoi agis de la sorte avec nous ? Nous qui, hein ? Voici ton père et moi. On a écrit père en quelle lettre ? Petit p, ok, continue. J'ai posé la question à dessein. Continue. Nous te cherchions avec angoisse. Il leur dit, Jésus dit à sa maman, à ses parents : Pourquoi me cherchez-vous ? Ne saviez-vous pas qu'il faut que je m'occupe des affaires, père en le P ? Oui, c'est pour savoir qu'il y a père dans père. Ou bien, pour Jésus là, il y a père dans père. Il sait de qui il est issu. Donc quand vous lisez ces passages-là, il faut faire attention à ces lettres-là. Ne saviez-vous pas qu'il faut que je m'occupe des affaires de mon père ? Et je voudrais te demander ce matin, t'occupes-tu des affaires de ton père ? Alléluia. Nɛ̌ é ɖɔ dó Fɔngbe mɛ, abǐ Gungbe mɛ? Ɛhɛn. Mɛ nɔ kplɔ́n sɛ́n mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo tɛ́ntin yětɔn, bó ɖo tó ɖó yě wɛ, bó ɖo nǔ kanbyɔ́ yě wɛ, xwe 12 mɛ ví wɛ mɛ. Nǔnywɛ́ tɔn kpódó xósin ɖě ná wɛ é ɖe lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ kpácá mɛ vɛdó mi tunwun nǔ bǐ lɛ́ɛ sín, é nɔ kpácá yě. Sɔmí, ée tɔ́ kpó nɔ kpó yi mɔ ɛ ɔ́, é kpácá yě bǐ. Nɔ tɔn kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Vǐ ce, nɛ̌ gbɔn bɔ a wa mɔ̌ xá mǐ? Nyɛ kpódó tɔ́ towe kpó, ɖó éyɛ́ kpódó Mali ɔ́ kpódó Jozɛ́fu ɔ́ kpó wɛ zɔn hwenɛ́nu. Nyɛ kpódó tɔ́ towe kpó wɛ ɖo biba we wɛ. Ɛhɛn. É yí gbe nú yě ɖɔ: Ani wú wɛ mi ɖo biba mì wɛ? Mi tunwun ɖɔ azɔ̌ e tɔ́ ɔ́ zɔ́n mì ɔ́, mi tunwun ɖɔ nǎ wa azɔ̌ ɔ́ ǎ cé? Fí énɛ́ ɔ́, Mali ɖɔ: Nɛ̌ bló gbɔn a blǒ mɔ̌ mì, nyɛ kpódó tɔ́ towe kpó mǐ ɖo biba we wɛ. Tɔ́ énɛ́ ɔ́, Jozɛ́fu wɛ. Amɔ̌ tɔ́ wegɔ́ ɖě e ɖɔ ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wɛ. Mɛ e nyí tɔ́ tɔn ɔ́, bó nyí tɔ́ tɔn ɖo gbigbɔ mɛ, bó nyí tɔ́ tɔn bó sɛ́ ɛ dó ɔ́, é xó ɖɔ wɛ ɖe ɖo hwe énɛ́ ɔ́ nu. Bɔ un ɖɔ jlé mɛ, azɔ̌ ɖě Mawu ka zɔ́n mǐ ɔ́, azɔ̌ ɖě é zɔ́n we bɔ a wǎ agun ɔ́ mɛ ɔ́, a ɖo azɔ̌ wa wɛ a? A yí gbe nú mì a? A ka si lɛ́ yí gbe a? A yí gbe nú mì ǎ mɛ, a ka si lɛ́ yí gbe ǎ, ɖó étɛ́ wútu? A jó azɔ̌ dó. Nǔvo wɛ zɔ́n we, nǔvo wa wɛ a ɖe. Nǔ e nyí agun ɔ́ ɖésú, a tɛ tunwun agun ɔ́ sín tínmɛ lɔ ǎ. Azɔ̌ e wútu Mawu sɛ́ agun ɔ́ dó ayǐhɔ́ngbe ɔ́, a mɔ do ná lɔ ǎ. A ɖ'é mɛ mɔ̌ kpowun. Bɔ ní è kanbyɔ́ we ɖɔ jɛ mɛ, agun towe ɔ́ nɛ̌ é nɔ nyí a jí? A nǎ ɖɔ é nɔ nyí gbigbɔ wé. Bɔ nɛ̌ mi nɔ bló sinsɛn mitɔn lɛ́ɛ gbɔn a? Énɛ́ din ɔ́, pasteur Koupaki jɛ́n yi kanbyɔ́ mɛ. A mɔ do ná ǎ. A ka lɛ́ ba bó ná mɔ do ná ǎ. A ba bó ná mɔ do ná ǎ. É wɛ zɔ́n ɖɔ hwi ní wá nǔkplɔ́ntɛn lɛ́ɛ ɔ́, a nɔ yi ǎ. Hwi ní wá nǔkplɔ́ntɛn, a nɔ yi ǎ, nǔ agun ɔ́ nyí ɔ́ a tunwun ǎ. Mɛ agun jí agun ɔ́ jɛ te gbɔn, bó yá wɛ a tunwun nyǐkɔ tɔn, nyǐkɔ tɔn lɛ́ɛ bǐ. Azɔ̌ ɖě e zɔ́n agun élɔ́, bó yá wɛ a tunwun azɔ̌ ɔ́. Azɔ̌ tɔ́ tɔn. A jó azɔ̌ tɔ́ tɔn dó, bó ɖo jlǒ towe wa wɛ. A jó azɔ̌ tɔ́ tɔn dó, mǐ jó azɔ̌ tɔ́ tɔn dó. Mǐ ná tɔ́n ahwan lɛ̌gba bó ɖu lɛ̌gba jí kpódó xo Mawu tɔn kpó, mǐ jó dó. Bɔ lɛ̌gba wá vún blá mǐ, bó zé ɖɔ tɔn bó cyɔ́n mǐ. Bɔ mǐ ɖ'é mɛ, bó ɖo xúsúxúsú xo wɛ, bó ɖo vo sa ɖ'é mɛ wɛ. Nǔ e ko nɔ vún ɖɔ énɛ́ ɔ́, nǔ ɖě nɔ gba ahwan énɛ́ ɔ́, xó ɔ́ wɛ. Jérémie 23, verset 29. Ma parole n'était pas comme un feu, dit l'Éternel, et comme un marteau qui brise le roc. C'est ça ma parole. Mais c'est bon, c'est bon. Mɛ ma dó fɔngbe ɔ́ bí gungbe ní xa nú mì. Xó ce ɔ́. Xó ce ɔ́. Myɔ ɖɔhun wɛ é cí ǎ cé? Myɔ ɖɔhun wɛ é cí, bɔ nyí ɖɔ jlé mɛ, nǔ yɔ́yɔ́ ɖé lɛ́ɛ lɛ́ lɛ̌ dó bó ɖo tagba dó ná wɛ ɔ́, zolɔn tɔn ná fyɔ́ yě bǐ lɛ́ lɛ̌ dó we kpé. A tunwun ǎ, a tunwun wɛ ɔ́, a nǎ ɖo Mawuxó ɔ́ mɛ. Zɔn mì. Zunkpé e nɔ gba só é ɖɔhun wɛ é cí ǎ cé? Mi se fɔngbe a, zunkpé. Étɛ́ è nɔ ylɔ́ mɔ̌? Marteau wɛ nɔ nyí mɔ̌. Yi mɛ sɔ́ se fɔngbe ǎ. Yi xwé bó yi se fɔngbe ɖo dɔ̌n. A se a? Zunkpé ɖě è nɔ dó gba só ná ɔ́, é wɛ nyí xó ce. É kó kpé mama. Comment on peut être dans la parole? Comment peut-on être à l'ombre de la parole? Comment peut-on être sous la férule de la parole et par les forces démoniaques? La parole fait quoi dans la vie de l'homme? Psaume 19, à partir du verset 8. Oui, quand je dis loi, là, c'est la parole. Hein. La parole de l'Éternel est parfaite. Elle restaure l'âme. La parole de l'Éternel est véritable. La parole de l'Éternel rend sage l'ignorant. Merci. La parole de l'Éternel est droite. La parole de l'Éternel réjouit le cœur. La parole de l'Éternel est pure. Elle éclaire les yeux. Voilà la parole. Quand tu entends tout ça là, qu'est-ce qui te reste à faire? Prends la résolution en ce moment même. Dès demain là, toi qui as déjà passé 10 ans dans l'église, 20 ans, 30 ans, tu ne t'es jamais donné la peine d'acheter une Bible, va acheter une Bible. Va acheter une Bible. Ɖɔ nú mɛ akpá dó ɖɔ ayǐhɔ́n sɔ yi xɔ Biblu, ɖɔ mɔ̌ n'i. Ayǐhɔ́n sɔ yi xɔ Biblu ɖokpó. Ayǐhɔ́n sɔ yi xɔ Biblu. A ɖɔ n'i a? É o ɖɔ n'i ganjí, un se ǎ, ayǐhɔ́n sɔ yi xɔ Biblu. A ɖɔ n'i a? É ɖɔ émí se a? Bó lɛ́ kanbyɔ́ ɖɔ a se a? Jezu ɔ́ ná gɔ́ alɔ nú mì. Xó ɔ́ mɛ jɛ́n mǐ ná nɔ. Xó ɔ́ sín avɔ e mǐ ní cyɔ́n. Xó ɔ́ wɛ nyí hwlɛngán mǐtɔn. ɖó ali e gbɔn bo yi sɛ́xwé ɔ́, é ɖo fítɛ́? É ɖo xo ɔ́ mɛ, a ka gbɛ́ xo ɔ́. Jezu ɔ́ wa ɔ́, azɔ̌ e Tɔ́ ɔ́ zɔ́n ɛ ɔ́, azɔ̌ ɖě tɔ́, azɔ̌ tɛ́ wɛ? Hɛ̌n? Mi tunwun xó a? Mɛ gěgé ɖɔ, un ko ɖɔ ɖo agun jí fí kpɔ́n, mɛ gěgé vɛ́ ɖɔ Jezu wá ɔ́, é jló ná, é ná fɔ́n Lazaa, é ná bló wɔ̌xúxú bɔ è nǎ ɖu, é ná hun nukún tɔn, énɛ́ wútu wɛ é wá ǎ. Nǔ nukɔntɔn wútu wɛ é wá ɔ́, é ɖo Jean 17 mɛ, à partir du verset 6. É ɖɔ jí ɖé mɛ, Jezu ɔ́ ɖě wá, é ɖɔ jí ɖé mɛ, émí wá zɔ́n bɔ xó gbɔn xó émítɔn mɛ ɔ́, émí ɖe Tɔ́ ɔ́ xlɛ́ deví émítɔn lɛ́ɛ. Hɛ̌n? Towe wɛ yě ko nyí, bɔ a zé yě bó ná mì, bɔ yě ka hɛn xó towe. Verset 8. Ɖěe un wá ɔ́, un zé xó towe bó ná yě, xó ɖě a nǎ mì ɔ́, un zé bó ná yě. Bɔ yě ka yí xó towe, é ko kpé. Quand vous prenez Jean 17 là jusqu'à la fin, on a appelé ce passage la prière sacerdotale. Jésus, en fin de mission, est en train de rendre compte à son Père pour ce qu'il est venu faire. Mais nulle part dans ce passage, il n'a dit à personne, il n'a dit à Dieu : j'ai ressuscité Lazare, les aveugles ont marché, les sourds ont entendu, j'ai multiplié les pains. Il n'a pas dit ça. Nulle part il n'a dit ça dans sa prière sacerdotale. Mais ce qu'il a dit : j'ai fait connaître ton nom aux hommes à travers la parole. Et c'est à cela qu'on t'a appelé dans l'église. Si d'aventure tu l'avais oublié, c'est à cela qu'on t'a appelé. Chaque fois que nous voulons célébrer l'anniversaire de la naissance de l'église, nous disons que l'église est venue pour évangéliser. Toi qui veux aller évangéliser et qui n'a pas de Bible, comment tu vas faire ? Dis-moi, tu vas faire comment ? Tu vas dire quoi ? Tu vas parler de quoi ? C'est important de connaître ces choses-là. C'est de la même manière que Papa Oshoffa n'est pas venu réveiller les morts, non. Il n'est pas venu faire des miracles, non, parce qu'il n'est pas un magicien. Mais les miracles qui suivaient ces paroles, l'évangile du royaume, ces paroles authentifiaient ses œuvres. De la même manière que les miracles que Jésus faisait authentifiaient ses œuvres pour dire qu'il est réellement venu du Père. Mais aujourd'hui, c'est au miracle que nous nous accrochons. Tant qu'il n'y a pas de miracle, c'est que Jésus est mort. Il est mort encore. C'est ça, c'est vrai ou c'est faux ? Mi ma mɔ nǔjíwǔ ǎ, Jezu ɔ́, é ka ko ɖo gbɛ dó ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ, ní mi ma mɔ nǔjíwǔ ǎ, Jezu ɔ́ ka ko ɖo gbɛ dó ǎ. Bɔ un ka ɖo ylɔ́ ɛ wɛ, é ma ka bló nǔ ɔ́ nú mì nɛ́. Mawu ná gɔ́ alɔ nú mi. Une célébration à la hauteur de l'organisation et qui s'est faite rendez-vous de rassembleurs et de rencontres, puisque chacun pouvait se satisfaire de retrouver des vieilles connaissances. Et d'autres encore, avec de très bonnes impressions, étaient prêts à les partager. Mais juste quelques-unes ont été recueillies par votre télévision Omo Sele Voice, qui était également sur les lieux pour le reportage. Suivons. Agun ɖaxó ɖé é wɛ è jǎn ɖu xwe ná, bɔ mamá ce élɔ́ ɔ́, é wɛ ɖo gbɛ̌ta ce mɛ. Gbɛ̌ta e ylɔ́ ɖɔ Amour de Dieu mɛ, é mɛ wɛ ɖe ɖo Tankpɛ. Mamá élɔ́ wɛ ɖ'é mɛ, Madame Aɖukponu, é wɛ. Hǔn é wɛ ɖo gbɛ̌ta mɛ, hǔn ɖě é ján ɖu xwe ɖo agun tɔn jí ɔ́, é nyí invité gbɛ̌ta ɔ́. Bɔ nǔ e víví nyɛ gbɛ̌ta o agun ɔ́ sín xomɛ ɔ́, Nǎjínɔ Maria sín nyǐkɔ ɖě un se ɔ́ zɔ́n tawun bɔ é su nukún ce mɛ. É ɖɔ agun ɔ́ nɔ nyí Sainte Marie, Mère de Dieu. Nǎjínɔ ɖě ji mǐ mɛ bǐ kpókpó ɔ́, é bó ji mɛhwlɛ́ngántɔ́ mǐtɔn nú mǐ ɔ́, é ɖé wɛ kpa acɛ nú agun ɔ́, nyǐkɔ tɔn ɖo agun ɔ́ nu. Nyɛ ɔ́ katolíki wɛ nyí, bɔ è ɖɔ Marie sín agun wɛ, bɔ nǎjínɔ ɔ́ ka ɖo gbɛ̌ta mɛ ɖo gɔ̌n ce, bó jló ná ɖu xwe ɖo agun tɔn mɛ. É wɛ mǐ wá bó ɖɔ mǐ ná soutenir tɔn, bó ná nɔ kpɔ́ xá ɛ ɖo agun ɔ́ mɛ. Nyǐkɔ ɖě ko ylɔ́ jí Marie ɔ́, Agun ɖaxó wɛ ko jínjɔ́n fínɛ́. É mɛ mǐ zɔn sín bó gosín Tánkpɛ bó wá bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ xá nǎjínɔ. Ayǎjijɛ ce ɖě un mɔ ɔ́, è tunwun flá, surtout agun nukɔntɔ́ ɔ́, papa nukɔntɔ́ ɔ́, é yá wǔ dó mǐ, é ɖó mɛɖé zé hwe. Nyɛ tɔn wlí énɛ́ ɔ́ hwɛ̌. Wǔyatɔ́ é to nǔ tɔn bɔ byɔ̌ xwé ɔ́ gbe ɖó nɔ yi fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ. Amɔ̌ un wá égbé din ɔ́, un mɔ ɖɔ é to nǔ tɔn. Mɛ ná yá wǔ dó we, mɛ ná zé sin kpo nú we, mɛ ná ɖe we sín mɔ̌to kɔn mɛ, yě wlí bo nú mɛ. Nǔ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ, yɛhwexó ɔ́ lɔ ɖo yiyi wɛ, bɔ mǐ wá mǐ zé mǐtɔn mǐtɔn ɖ'é mɛ. Ɖě mǐ wá, yě yí mǐ, yě yí mǐ, bɔ éeǒ, có mǐ ná jɛ te hɔntogbó ɔ́ jí ɔ́ lo, Fanfan wɛ wá kpé mǐ byɔ́ xwé ɔ́ gbe. Mǐ jínjɔ́n ayǐ tlóló ɔ́, é ɖɔ mǐ ní jínjɔ́n ayǐ, yě yí jǒnɔ mǐtɔn, yě ná mǐ nǔɖuɖu, yě ná mǐ ahan, bɔ mǐ ɖɔ a, nǔ e gbé mǐtɔn ma ka bló nǔ ɔ́ nɛ́, è ɖɔ é kún vɛ́ wǔ ó. Ɖě è nɔ wá accueillir mɛ gbɔn yě bló, agun ɔ́ yí wǎn nú mɛ, agun ɔ́ yí wǎn nú gbɛtɔ́ ɖěvo e gosín zɔ é. Bɔ mǐ ɖo ajǎma có nukɔntɔ́. É kún sán bló ɖokpó, é ná bló bɔ étage ɔ́ ná nyí ɖě ɖě jí. Étage plus gblɛlɛ wɛ ná nyí ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Nɔví ce kpowun ɖě e invité, Batɛ ɖo agun ɖé bɔ è invité we. Nyɛ ɖo katolíki mɛ, un có mama ɖo gbɛ̌ta mɛ gɔ̌n ce ɛ é. Un ján bló ɖo katolíki nɔ invité tɔn bɔ mama nɔ wá. Amɔ̌ a ɖo agun ɖě mɛ ko gbɛ́ ɖɔ hwi ma nɔ saboter agun ɖě ó. Mawu ɖokpó nyǐkɔ ylɔ́ mǐ ɖe. Ɖě a ɖɔ agun towe mɛ, bɔ nɔví towe ɖɔ wǎ, un ján bló action de grâce, nɔ kpɔ́ xá ɛ bó, zán kwɛ́ ɖě tɛnmɛ xá ɛ bó, akwɛ́ ɖě a dó dó Mawu gban mɛ ɔ́, é ná gú we kpɔ́n ǎ. Mama ya gbɔ mɛ ɖo ka gbɛ̌ta ce mɛ. Mɛ ɖo agun ɖé mɛ, agun ɖé bǐ ɖo gbɛ̌ta nyɛ tɔn mɛ. Hǔn yě ján bló action de grâce ɔ́ ɖó ná soutenir yě. Hǔn nɔví ce ɖě kún kpɔ́n mɛ ganxixo lɔ mɛ, a ɖo gbɛ agun ɖěbǔ mɛ, bɔ mɛ ɔ́ ɖo agun ɖěvo invité we hǔn, é ɖɔ gbǒ gli agbo mɛ a ta ɖɔ kpɔ́n ko bú. Yi gɔ̌n tɔn bó bló action de grâce dó Mawu sín xwé gban mɛ bó. Nú azɔ̌ ɖé wa ɖi akɔ́ lɔ ní byɔ́ xwé ɔ́ gbe bó, nɔví ce ɖě a ɖo kún kpɔ́n mɛ din ɔ́. Agun ɖěvo invité ɖɔ wǎ dó kpɛ́, un ján dó kpɛ́ hǔn xwé dé bó yi dó kpɛ́ ɔ́ xá ɛ. Mawu ná wa ɖagbe nú we. Mawu sín gbɔn fí ɖɔ lanmɛ ɖé wɛ nǔɖé wǎ ba wá fí dán azɔn towe ná gbɔ. Hǔn akwɛ́ ɖě tínmɛ ná dó Mawu gǔ mɛ ná gú we kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mǐ zé kpɛɖé dó mɛ fínɛ́ din ɔ́, Mawu ná ná mǐ é hú gǎn mɔ̌ wɛ. Hǔn gosín fí égbé din ɔ́, nɔví ce ɖo ɖɔ nú we kponɔ jí, é byɔ́ action de grâce nɔ zé d'é mɛ. A nǎ mɔ é hú gǎn mɔ̌ é ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Mǐ wá jijɛ títán to agun Sainte Marie Mère de Dieu tɔn jí. Kpó alɔgɔ́ jǐ ɔ́ tɔn kpó, yě ɖu azǎn lɔ bɔ azǎn lɔ nyí ɖiɖó bɔ é sɔ́ nyí cicɛ bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tlɔ́n gběsálisa bó wá. É nyí hun mɛ xomɛ huhu susu ná mǐ tlala, bɔ mǐ wá ná dó dó kpɛ́ ná Jǐxwéyɛhwe. Énɛ́ mɛ ɖě sɔ́ ná dó to gbehwan e è nyi sɛ́ dó agunví lɛ́ɛ kpó kpátákpátá ɖɔ nǔ e nyí jijɛ to agun lɔ mɛ, nǔɖuayǐ Papa Shɔfa tɔn wɛ, bɔ mǐ ma ná négliger, bɔ é nyí ado d'é mɛ, bɔ azán agbaza d'é mɛ, ali ɖagbe ná tíin ná we to sɔ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ un dó títo nukɔn mitɔn to jlɔ́ quartier tɔn. Ná ɖɔ ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ é ma nyí bǔ xó wɛ, ɖó é ma nyí jlǒ ɖě tɔn e dó nyí parrain, yě désigner mì. Nǔɖé kpékpé xi a ma ɖó jlǒ bɔ yě ylɔ́ we ɖ'é kɔn ɔ́, é nyí a vɛ Jǐxwéyɛhwe é ná gɔ́ alɔ ná we. Énɛ́ tunwun vɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ ɖé kpékpé e a nyí, nǔ ɖé kpékpé e a nyí, grade ɖé kpékpé e a ɖó bɔ è zé we parrain to agun ɖé kpékpé jí, yǐ gbe, bó vɛvɛ ná Jǐxwéyɛhwe, jǐ ɔ́ ná gɔ́ alɔ ná we bɔ azɔn lɔ ná nyí wiwa to jǐ ɔ́ kpó gbɛtɔ́ kpó sín nukɔn. Mǐ dó kpɛ́ ná jǐ ɔ́ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ kpó to yiyi, alɔ aɖusí amyɔ, mɛ lɛ́ɛ kpó agun lɛ́ɛ kpó xísí dó, bɔ ayǎjijɛ tíin susu, un ɖi ɖɔ ayǎjijɛ énɛ́ ná kplá mǐ káká jɛ xwe ɖokpó gúdo. Xomɛhun ɖaxó wɛ nyí ná mì ɖɔ sɔ lě ná un te ɖó bɔ é dó zé mì parrain ma gǎn ɖɔ to fí bɔ mɛ lɛ́ɛ kpó ná se mɛ, ayǎjijɛ ɖaxó wɛ nyí ná mì. Bɔ un ɖi ɖɔ éxɛ lɔ mɛ gbɔn éxɛ lɔ dɔn dali, jǐ ɔ́ ná sɔ́ wa azɔ̌ susu to gbɛzán mǐtɔn mɛ. Awǎjijɛ mɛ wɛ mǐ nɔ nɔ, awǎjijɛ mɛ mǐ ɖe. Mawuxwé awǎjijɛ wɛ nyí. Fí e Mawu sín xó ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ nɔ sukpɔ́ ɖo fínɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ égbé ɔ́ nyí xwe ɖaxó ɖé bɔ mǐ ɖo xwe ɖu wɛ, mǐ sa jijɛ nukɔntɔn wɛ agun Sainte Marie Mère de Dieu ɔ́, é ɖo sisa wɛ. Sín xwe 7 ɖíe wɛ dó kpɛ́ ká xwe 7 wá jó xwe 8gɔ́ ɔ́, bó ná dó sa jijɛ ná, bɔ é víví nú to ɔ́ bǐ bɔ to ɔ́ bǐ wá. Énɛ́ bɔ mǐ ɖésú mǐ ɖo awǎjijɛ mɛ ɖo fí. Jijɛ ɔ́, nǔ ɖaxó nɔ nyí, nǔ ɖaxó ɖé wɛ. Ɖó è ɖɔ ɖo wěmɛ bó ɖɔ ɖo Apocalypse 22, bó ɖɔ asisa ɖaxó ɖé tó, bɔ yě atín lɛ́ɛ lɛ́ dó asisa ɔ́ tó, bɔ azǎn gban azǎn gban ɔ́, atín ɔ́ nɔ ná sínsɛ́n, è nɔ ya sínsɛ́n tɔn, bɔ é bló sun 12 ɔ́, é bló sun 12 ɔ́, è nɔ kplé asínsɛ́n bǐ bó dó sa jǐ nɔ dó kpɛ́ ná nú Mawu. Énɛ́ é wɛ nyí jijɛ ɔ́, xwe ɖokpó ɖokpó 12 mois. É wɛ nɔ kpé bɔ è nɔ sa jǐ nú Mawu, bɔ jǐxɔtɔ́ lɛ́ɛ nɔ wá wá. Énɛ́ jijɛ sisa ɔ́, étɛ́ wɛ ka nyí mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín nukún mɛ? Nǔ ɖě Mawu ɖagbe Mawu wa nú we ɔ́, xɔ e dó gbɛ é, sín xɔ vǐ towe kpó asi towe kpó gbɛ, sun ɖokpó, sun we, sun atɔn, sun ɛnɛ káká yi sun 12 ɔ́, Éo, é sú ná dó kpɛ́ n'i. Bɔ jinukún a ka dó lɛ́ɛ ɔ́, sínsɛ́n yětɔn lɛ́ɛ a nǎ zé wá. Ɖo wě mɛ ɔ́, é ɖɔ é nɔ lɛ̌ngbɔ́vú wɛ, lɛ̌ngbɔ́vú nukɔntɔn ɔ́, é wɛ a nǎ zé bó dó dó kpɛ́ ná nú Mawu, ɖi lě Ana kpódó asú tɔn Ɛlkana kpó bló gbɔn ɖɔhun. Donc mǐdɛɛ tɔn mǐ zé ji wá, bó wá dó zé dó xɔ, bó wá sa, bó wá ɖe ji tɔ́n bó ná sa, bɔ agun lɛ́ɛ bǐ xɔ wɛ, angɛ́li jixɔtɔ́ lɛ́ɛ wá bó wá ji xɔ wɛ, bó nyí awǎjijɛ ɖaxó nú mì ɖo Sainte Marie Mère de Dieu, bɔ mǐ dó kpɛ́ nú Mawu. Organisation ɖaxó wɛ, nǔ e nyí bɔ mǐ to tawun. É ko sun 7 wɛ mǐ ko bló organisation ɔ́, bɔ mɛ bǐ wɛ ná kwɛ́, mɛ bǐ wɛ mɔ kwɛ́ jɔ bó ná. Wamɔnɔ, dɔkunnɔ bǐ wɛ mɔ bó ná. Ɖó è nɔ kpɛɖé, a mɔ 20 nu sɔ́ wá, a mɔ 100 nu sɔ́ wá, è mɔ lɛ́ ka mɛ bǐ mɔ kwɛ́ jɔ bó ná géé. Bɔ acɔ́ jɛ mǐ. Bɔ mǐ ka dó gbe nú lɛ̌ngbɔ́xɔtɔ́ mǐtɔn. Alɔgɔ́ Mawu tɔn mɛ wɛ acɔ́ jɛ mǐ ɖe, ɖó mɛ Mawu ɖɔ mǐ wɛ ná nyi ahwan akɔta lɛ́ɛ, mǐ lɛ́ɛ wɛ ná xwlé gbá. Bó ka ɖɔ mɔ̌ Deutéronome ɖɔ kóɖé, é ɖɔ mǐ ɖó bǔ sín Mawu bó nyi sɛ́n tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná nyí dǒnánɔ. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, mǐ ka ɖó bǔ sín Mawu nǔgbó bó wá gbɛ mɛ asú mǐtɔn lɛ́ɛ, bó wlí bǒ nú dimanche sín amǐsa, bó wlí bǒ nú klán dó wě, bó wlí bǒ nú títɛ́, bó ka ɖo azɔ̌ tɔn wa bó ɖɛ gbɛ lɛ́ɛ wa bó kú bǐ wa wɛ. Bɔ Mawu hun ali nú mǐ bó ná mǐ jijɔxo bɔ xwe ɔ́ fó, bɔ mǐ bǐ wá ba dó kpɛ́. É víví mǐ ɖésú. Donc alɔgɔ́ mǐtɔn mɛ wɛ mǐ dó bló ná, Mawu sín alɔgɔ́ mɛ wɛ, bɔ ɖ'ayǐ ɔ́ azava sá mǐ nɔ. Bɔ jǐjá jǐ nɔ nya mǐ gbɔn glɔ́, bɔ jǐ nɔ sa gbɔn glɔ́ mǐtɔn. Égbé din ɔ́, dalle mɛ, dalle mɛ, kó dalle glɔ́, yɔ frigo nyǐkɔ tɔn lɔ̌lɔ̌ lɛ́ɛ mɛ. Yě mɛ ɖě jɔ wǔ mǐ bó wá jí bó wá jisatɛn xá mǐ lɛ́ɛ ɔ́, bó mɛ ɖě ɖě gosín Ajǎ, Ayɔ, Vǐɖo Hlan bó wá lɛ́ɛ ɔ́, gbe ɖaxó mǐ ná dó nú yě, bó ná zé Mawu gbɛɖótɔ́ sɔ́ ɖó afɔ nú yě, bɔ é ná kú ká yětɔn kpó go yětɔn kpó jí, bɔ vǐ yětɔn ɖěbǔ yě za mɛ ɔ́ dín xwe lɔ́ mɛ. Yě zé nǔsísá yě ná nɔ sa, yě zé nǔ xɔ yě ná nɔ xɔ. Mɛ ɖé nɔ wa nǔ ɖěbǔ ɔ́, mɛ ná mɔ nǔ tɔn dandan. Ɖó Mawu ko ɖɔ ɖé jɛ mǐtɔn mǐ ná ɖu ɖe. Mɛ ɖé ka ma ba ɖi fɔ́n nya ɔ́, é nɔ mɔ ɖu dandan bó ná mɔ xwe jǎwe ɔ́ ná dó jǐxɔ wú mɔ̌, bó ná sa jǐ wú mɔ̌. Ɖó ayǎjijɛ mǐtɔn ɔ́, ɖo jijɛ nukɔntɔn ɔ́ mɛ ɔ́, nǔsú ɖaxó ɖé wɛ, bɔ mǐ kpɔ́n kpɔ́n la mɛ ɔ́, mǐ ko mɔ ǎ. Ɖó mǐ sa kpɔ́n ǎ, mɛ lɛ́ɛ ka ɖi ɖɔ wɛ. Yǒ ɖi ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kún ná kpa mǐ, kún ná kpa mǐ ó. Mawu gbɛtɔ́ ka yi ahwan mɛ tɔn mɛ ɔ́, mɛ nɔ cí ahwan. Lě e é nɔ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ sín ahwan mɛ gbɔn bɔ è gosín Falawɔ́n gɔ́n, bó zɛ tɔ vɔvɔ dó xu vɔvɔ tó bɔ kɛntɔ́ dó vivasú dó é ɔ́, mɔ̌ wɛ Mawu bló gbɔn nú Sainte Marie Mère de Dieu ɔ́. Mɛ e ɖɔ mǐ kún ná sa aji ɔ́ é ɔ́, yě mɛ bǐ ɖo te zó kún to mɔ winnyá. Énɛ́ donc Mawu gbɛɖótɔ́ wɛ ahwan mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ lɔ ka ɖó bǔ ɖi sín mɔ nyi sɛ́n. Agun mǐtɔn jɔ sɛ́n ɖo fí dín, kó bǐbí kɔ ka jɛ nukɔn, xó ɔ́ wɛ nyí gbɛ, xó ɔ́ mǐ ko ayé awǐ bó xó ɔ́ bó kó bǐbí kɔ jɛ mɛ ɔ́, a nǎ ɖó bǐbí jí dandan, é ɖó ahwan kpa xó ɖěbǔ ǎ. Une histoire en archives, la toute première de l'histoire de cette paroisse, et l'histoire retiendra désormais que la paroisse Sainte-Marie Mère de Dieu a célébré sa toute première fête annuelle des moissons dans un temple offert à Dieu par tous ses fidèles et amis sympathisants qui en ont fait un challenge. Et de ce challenge, un pari gagné. L'ingéniosité du président d'organisation Didier Kokoye et de ses acolytes sous la houlette du berger Stanislas Amoussou ne peut rester sans être saluée. Que le Seigneur comble tous ceux qui ont participé et contribué d'une immense récompense et nous garde tous pour les éditions à venir. Amen. Shalom. Amoncélé Voice, la voix de l'ECC.